Hoy voy a enseñarles a medir la presión arterial. Después de haber hecho el método palpatorio, nosotros vamos a proceder con el método auscultatorio. Vamos a colocar el tensiómetro 2.5 a 3 centímetros por encima del pliegue del codo y vamos a colocar nuestro manómetro, nuestro reloj por encima. Ahora recordemos que debe ir siempre nuestro diafragma del estetoscopio por fuera, nunca por dentro. Un error es que mucha gente pone por dentro. Vamos a ubicar la arteria braquial que está debajo del músculo bíceps y vamos a presionar ahí. Y una vez que ya lo hemos ubicado, cerramos, como podemos ver aquí, empezamos a insuflar. El insuflado tiene que ser lento. Vamos a insuflar de 5 en 5, de 10 en 10 y vamos a insuflar hasta donde nosotros sentimos la presión sistólica cuando fue palpatoria e insuflamos de 20 a 30 milímetros más. Ahora pasamos a descender muy lento de 2 a 3 milímetros de mercurio por debajo y vamos a empezar a oír los ruidos de Korokov. Estamos insuflando recontra lento. Recuerden que el primer ruido de Korokov pertenece a la presión sistólica y el último, el quinto, pertenece a la presión diastólica. Es decir, el primer ruido más fuerte y el último ruido más fuerte. Una vez que ya hemos terminado, procedemos a desinsuflar completamente y a retirar el tensiómetro.